Häerzlech wëllkomm hei zu Gréiwemaacher an de Cave Bernard Massard. Mäin Numm ass Mike Welter, ech sinn Directeur commercial an ech freeë mech Iech hei an der nächster Zäit d'Haus ze weisen. Sou, dann nach vläicht kuerz zur Geschicht vu Bernard Massard. Mir sinn 1921 gegrënnt gi vun engem Här Jean Bernard, dee mat enger Madame Massard bestuet war, dohier dann och den Numm. An deementsprechend hu mer virun zwee Joer, also 2021, eisen honnertsten Anniversaire gefeiert. Si mer hei an der Viniothéik ukomm, och hei am Haus direkt Bernard Massa, wou der alleguer eis Produite kafe kënnt. Wann ech soen alleguer eis Produiten, mengen ech net nëmmen alleguer eis lëtzebuergesch Produkter, mee wéi der och vläicht wësst, importéiere mer och eng ganz Rei vun auslännesch Wäiner, déi een och zum groussen Deel hei an der Vinothéik ze kafe kritt. Mir konzentréieren eis haut awer op eis lëtzebuergesch Produiten an am Haus Bernard Massa esou, datt een am Fong geholl 3 Haaptgammen ënnerscheet. Dat eent ass, wéi den Numm et scho seet, Bernard Massard, wou mer souwuel Wäiner wéi och Crémanten hierstellen. Ech mengen eise Produit phare ass den Écusson, deen net nëmmen hei am Land bekannt ass, mee och dee mer weltwäit exportéieren, notamment ganz vill an d'Belsch, Kanada an och Finnland. Dann hu mer nach den Domaine Clos des Rochers, dat ass e méi e klengen Domaine, dee mer haaptsächlech fir d'Restauratioun virenthalen a wou mer souwuel Wäiss Wäiner man, rout Wäiner, de Pinot Noir hei, mee awer och héichqualitativ Crémanten an och am Rosé. Dann hu mer och nach Château de Schengen, den Domaine Thill, wou mer och wäiss Wäiner hierstellen, awer genausou och e Crémant, en 100 Prozent Riesling. A wéi gesot, dat ass just e klengen Deel vun eiser Gamme, wou mer och an alle Formater, an de klenge Fläschen, mee och an de Magnumen, déi Der hei fanne kënnt.